Chérie, chouchou, iko wapi? Wumva izo mpuzu ntuzifute. Eh? Izo mpuzu ntuzifute, uzagaruka kuzifute. Hakuna tatizo. Bébé, wewe nakuzenda gukunda. Genda kuzanira amazi yo kunywa. Amazi. Waza kama kunywa. Eh, ibyo kunkunda nabyo mu nyuma. Chouchou. Acha nikuletee maji. Uranyaruka uzanira amazi. Maji. Ego, nyaruka. Bébé, chukua maji. Je nashobora kuzana bwa. Lakini nikuona niko na fura mabido, eh, nikutengenezee utakate. Eh? Wamotema. Shira hasi. Chini. Chini, bébé. Hejuru. Mpendwa. Hali yangu ni tatizo kabisa. Eh? Si niko na fula kakanzu kako. Ngiye mu nzu usange wahejeje. Eh. Ngira ngo twagira. Eh. Abagore bakabira. Tatizo nikwambie. Usange wahejeje. Yego, chouchou. Abagore ba kabiri, mana yanje. Eh, boss. Eh. Ni sawa? Mutsa. Eh. Reka reka. Gute none mugabo? Nivyo. Abe ndamutse. Eka boss n'amanyamanza afise. Abanyamagara. Eh. Mutsa. Gute none? Ari wewe. Oya, ni bisanzwe. Eh? Uriko urabesha? Oya, reka. Abagore turabakunda kweli. Gute none? Sawa kweli. Mutsa. Wenda kuna kudukwato ngama niko na madama aragwaye. Amakuru y'imisi no. Ndashima. Oya, ntakiriyo. Abona ko nkorera amategeko, urabona he gajya. Umugore aragwaye. Aye. Afise. Yansi. Kweli Kandi urabona ko hari umugore niwe mukuru utamufata nk'ubu. Umugore mukunda. Cyane ko afise inzobe nyinshi yo. Ntucibona none rero. Biraza wowe urazire nakubwira. Ubu ni jamaa yangu, turakorana hariya hariya. Kabosi. Umviriza. Kabosi. Biraza aho turasubira. Byakabosi vyiki uje kunyorera umugabo. Uza kubona umugabo wanje. Umviriza wa mugabo. Byakabosi byande. Wowe inzira aho avuye hariya. Cyo mbona usohotse hariya. Biraza we turi kumwe. Bayi. We rasa. Namubwiye asohoke, singa n'amajambo. Namubwiye asohoke. Mutabayi. Yewe. Abagabo. Uyu mugore wanje mutoya. Mutsa. Eh. Amabanga mbonye. Yewe. Wawe. Bwamake reka agende yisarana hariya. Chérie, nangorane. Guheza nuheza. Nahejeje aho. Hasigaye nzenya nabuze ho. Wa mugabo. Karibu, chérie. Sawa. Chérie, kumenya meze neza. Urabona meze neza, meze neza. Habaye iki? Ibyo umuntu utaryohewe sinzi impamvu. Je ndaryohewe n'ukuri, nawe urakomeye. Nije ndaha. Sawa none. Eh, ni sawa, ndashima. Ah. Ama chérie, mfasha kijya kidaje kiri hirya nyuma yawe. None chérie, si Jewe umugabo wawe twiga kadaje wicaye ngaho. Ariko twumva abagore bazanira mufisi. Ukutuma je kidaje wicaye ngaho. Kandi rero wa mugore we wasigenda kuputura amaguru. Zo kuputura amaguru banyu wambajije, janabye ko nashaka kucuma. Abagore ntanze musikiye mushaka. Eh? Byashitse. Girira ikigongo. Baba. Ukuti umugabo wawe mvuye kurondera ration hariya hanyu, ukuti umuntu mu bidaje wira mira nirwa ndiko ncukumura wokora kunya makoka. Tena sema mwa bimwe. Eh. Hodi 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 nga. Ndayo ushobora gutuma jewe ibidaje jewe. Mutsa. Kabosi. Jewe gutuma ibidaje umugabo wawe. Kabosi. Rero nawe ugitoye. Uraza gute no? Hmm? Gute? Cyane. Ni ama stress. Urari ukuntu uhinduka uri ahantu. Numva ama stress. Umugore None wewe yicaye ngaho. mu gitondo uri intama. Umugore ucuba intare. Wendi inama gute uraza ubona utari kuzana ibindi bintu. Inama gute? Gute jewe ushobora kuva kurondera ration umugore asanga yicaye ngaha. Amaye ninjira mu nzu ngo ngoma kadaje. Kabosi. Kifara. Jayo nawe mu gitondo genda rariya rero. Uraza wewe. Yawe wawe kweli. Je nabihenze ntiwasiga ivuganye. Abagore rero. Eh. Mbona kweli n'amabanga. Kare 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 kare, n'amabanga. Ubuzima rero bubaye imyaka yose. None bigenza gute? Wajya umugore mutoya uramu mukuru yagajya Jewe kuri. Sha. N'abandi twagira ngaha. Ahubwo Ukagora bane baronka akanya. Usange kwa kabetro dusangiye kamwe. Egenda nawe uravu usanga. Mugamutse. Wow. Ni hatari. Ntabwo uzi. siko bigenda. Ubuzima kweli kabosi. Wewe turi kumwe. Sawa, we. Komera komera.